Buenas tardes, profesora. Buenas tardes, compañeros. En esta oportunidad voy a hacer el video de la ocultación. Acá les muestro el presente, de la cual voy a realizar la parte anterior. Lo estamos ocultando desde la parte derecha. Luego nos vamos por la parte izquierda. Bajamos. Nos vamos por la parte derecha. Bajamos. Nos vamos por acá. Nos vamos por acá. Y por acá. Luego por acá. Luego nos vamos por acá. Luego por acá. Y terminamos acá. Ahora comenzamos por el lado derecho, la parte posterior. Luego por el lado izquierdo. Luego bajamos por la parte de acá. Vamos por la parte derecha. Luego bajamos por acá. Luego nos vamos por acá. Luego por acá. Parte derecha. Bajamos. Nos vamos para el punto de acá. Luego por acá. Luego nos vamos para el punto de acá. De ahí bajamos este punto y finalizamos con el punto de acá. Gracias. Gracias.